Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, handani nganibushirweni kheri, omahala nikao ndo mlio, harumwa zintsi na ntsa za dunia. Ndjaka nufanya video, sha tsiono video yahe mwanama ikao hefanya. Ikao intabisha mbapvi, pvwange ngamdjodja nirekebeshe, emana nasubuti namba inamna iyo, ndapvo kana, woyi mumconsidéré mwanama hakuu, mwanama mumomo, muhantsike mwanama hakuu hakuu, halafu nasi ngasi pvanu, ha namna yokana, rifanye ndzia yokana, rilawe harumwa mishindano, rilawe harumwa ze problème zinu, rilawe harumwa, rielewe ukana hani mndru ngena yoka ridje pvanu ritsange fikira runde ze faida za ze ndrongoo zinu, sha tsi ndrongoo zokana leo mndru yadja yambe djau, hau wala pvahe yadja he yambe djau. Izo kazina urinika faida. Ngamdjo ndjia mbapvi tsena harumwa mada ya mwanama, ili hama tsiono kana makadjelewa ndro, yakati katsifanya video pvanu nyumeni, be ngo video tsitowa, haelewa ukana ngeladhimu wandru wamba ngwao pvo hari, wadjitsahe hukana e daula haki, kwana warenga kao wanafiki, wandru wa Azali kwatsu watsaha, nimweleze ndro, e makusudio rakofanya video ila. Ngamdjo shukuriya mbapvi wadzadze hatru, watukufu, ikao ngwao harumwa mdji mtukufu wa Marseille, ikao ngasi pvanu ngarambao ndrongoo zindji zahusu wana hatru, ngaraaminiwa kwa wadzadze hatru, ze ndrongoo zo wazipvaharilia, wazirenge, bali pvandjioni pvanu ngasina mkontsi wa mahadisi, haudjipanga namna dje rudjo kotria ze ndrongoo zindziani husu wana hatru. Pvwange ze points zo ndraru ngamdjo fanya taratibu, nizipvirilie ha uharaka. Watukufu, tsiono video yahe mwanama mtukufu Momo, haifanya pvanu ipviri habari za Komori, ya ukaya kamdjia razida hakuu nana mtukufu hatru Mwinyi Baraka. Tsidjwandza rielewe si wandru rulo pvanu, yokana pvanu, haina mndru ulo na hamu yahe ntsi, ngeladhimu yaelewe ukana, ra mndru wandzo Azali, ra mndru tsotsaha Azali, ngeladhimu rikene twamaya. Sha nde uwanu siasa. Rikene twamaya ya ukana pvanu eka leo ridja ramba ukana ngariremana ufikira. Yapvo ketsoneso kanga karitsina twamaya na mndru yadja razida, au karitsina twamaya na mze watru Mustafa Said Cheikh, ukana wanu ngwao na haki nde ntsi yahao, wambe ze ndrongoo ngazendo nayi, wambe Wakomori kanga ridjo mfanyiliani djau, yapvo yo haki yahao, yapvo nana si pvatru ngasina twamaya ukana, wandru hama nda wanu, yapvo hani, kanga pvo kweli pvo hari, yapvo lazima rikena twamaya, ukana ngwadjo rekebesha ntsi hatru, ha zila tabu ikao ngwambao ngwazionao. Yapvo lazima ritsidwe plana sheo hakuu, mndru atsione dhwamana, utso Azali mndru hamdeya. Ya ukana heni sa udjo dja hudeya dhwamana, utso Azali. Wo mndru ko, iyo haki yahahe, nde ntsi yahatru. Yapvo mndru utso Azali, yapvo kana ze ndrongoo katsuhenda, yamba ze ndrongoo ngizo djau, yapvo tsi mpaka mndru yamdeye. Yapvo ndo kawelewe, yokana ye ngena haki, yaonese, ukana ze ndrongoo ngazendo nayi, yapvo mndru hama nduwo, ngeladhimu rikene twamaya yahahe. Sha eka leo hudja huono, mndru adja pvanu, hadeya mndru dhwamana. Yokana we djau, we kadha Mwinyi Baraka we djau, hau wanu semesi na wanu mndru hawadeya. Kizungoni, yapvo mndru ngode yatseba ngano, sha pvo mndru katsuoneso kana ngeno watwaniya wahe ntsi. Ngeladhimu mndru hama ndo ela ukene twamaya yahe. Yokana kutsi fikira ndzima we naye sha utsi mdeye. Mrentsi, eka huono kangwendo harumwa namna bangano, kangodjo shinda, mndru onde taratibu. Ya urongoa ka, mdhwamana hama ndawo ketsu ladhimu ndjie namna ila, iyo nde yarilazimu. Sha ketsu ladhimu riwono kana pvanu mimi mndru nandza wa Azali, yapvo ndo tsoha pvanu, nide mndru tsandza Azali, tsi djau. Na ristehilane, ba ndo wadjomba hatru, wanu madhwamana, zinu ngozifanyishao zontsi pia, zinu kapvatsi mndru djuo, Azali kadjaka udjua kende djuka uruma leo. Idjo mkinishiha wanu wadje warume maudu. Yapvo ketsu ladhimu, ka inu haki yahao, ritsidwela na rekebeshane. Hama nde zapvo zadja kana leo wandru wafunge tsumu. Sha ridjo djua roneso ketsi kero hofunga tsumu, Mnyezi Mungu ari hauni, au yalekezo wana udja. Mndru kudjo djo upvira nifanye. Sha ritsipvire ndrongoo zo kana leo, amdjo uparisani ureme djau, ha wakati kao pvanu ze video zinu, zi wakati zo udaba mndru. Mndru udjo dja pvanu ngurongoo, mndru hafikiri ukana zinu na bawani, mndru hatsuka pvala zibaki pvala. Na pvanu mwanadamu udjo kauroha, ngudjo kofanya déplacement, ngudjo kodahula, yapvo lazima hini mwanadamu, rielewe ndrongoo, hodja pvanu, ritsidwe dezana, wanu wazee wahatru ko ngwarema wezi inu. Ritsiwareme. Eka wapviri namna ko katsi ya mwe sharia. E sharia ngisho yapvo ngadjo hukumu. Eka wanu walio, wapviri namna ka kwatsu stehi sharia. E sharia ngisho yapvo ngadjo wahukumu. Iyo nde mana ranesa ukana sisi ngasi pvo hari. Yoke karamba ngasi pvo hari, yapvo tsundo kana pvo mrielewe namna ya unafiki. Ukapvanu umushkila, sina bumba lilo dziro si Wakomori. Le bumbwa raha nilo, bumbwa lokana, eka kutsufanya zila mimi nandzao, yapvo mnafiki. Rende hata ze ndrongoo zinu zindji harumwa ze kote zontsi pia. Yokana walo daula haki ngotsona ulaheya, mwono, tsidjambwa kombo, tsidji yakaudeya, Hadji Mbeswali, owandru walo harumwa bwana ndzima, no aheya hamba treta ya Hadji Mbeswali hama mbwa. Izo mndru zamba, wotsi ndwele uka ngwange Azali, pvahe wenge opposition sha wandru ko wa harumwa bwana ndzima, no yo haheya hamtrete mbwa, hamwandzishiya hamtrete mbwa. Izo pia ila nde la bumbwa lahatru ko, mndru katsoelewa kana, epvanu sisi ngaridjo kena mna inu, hata ndi. Karikaradhi, heni mwanadamu yaono kana, heni mndru ngena haki yahe yadjitekeleze. Relewa rarange makalima, rarantsukana mitsipvendze mwanadamu woyi. Bekana ngana sena mna iyo, kapvatsi mndru djo dja pvanu alekeze ntsi yahatru katsi ndasi. Kapvatsi mndru djo dja pvanu wahafa tsi ndo wadjuko heya. Rayelewa kana pvanu mana riheo pvanu heni wakati. Ribabu hao. Inu namna yaka mndru atsenge fikira. Wakati mndru ngono kana mi kedja ladhimu nifanye video. Sha mndru ngono namna kao, ngetia ufitna, kapvandza video zi ngazangalwao na wandruhazi, ngazangalwao na watoto, ngazangalwao na wadzadze hatru, ngazangalwao. Yapvo ka leo ngarandzo ridwe baki harumwa mapicha namna inu. Yokana leo mndru ahe pvanu yarende mndru mbwa, mndru ahe pvanu yalapvize mndru, mndru ahe pvanu ambe dhwamana fulani mdjo parisani hureme, yapvo ngarinikao wala warishiliyao twamaya mbi. Yokana pvanu wandru wanu ngwandzao wende, we ngutsohe yamba kana mparisa ngudjo muwa, oyahe yamba we yembwa, oyahe yamba we djao, yapvo ngamwonao kana yo namna, yokaya, rilekeze mbwana inu. Pveke tsikandza niwonese mwanama mtukufu Momo, yokana tsishiya heli yo mna wako ndjia, Razida wasi karitsi fikira ndzima sinaye, sha ritsindjie harumwa namna yokana ridwe kazana rendez-vous, hau ramba ne uparisa ngamdjo huwa, hau ramba kadha. Okana pvo inge djo rinika image mbi harumwa ila namna ikao rimi pvanu ridjitoleya, ngamdjuwa okana heni mndru djo emi pvanu yarongowe, yapvo nge ladhimu yakena ndrongoo ndzima. Yadjukana ngami pvanu sha ngaladhimu nikene she itswa sho urwaya, emalahuzi. Yokana wewe urongowao, we kutsi hama ndole ko katsu urongowa. Apvo ladhimu mrake dhwamana, ritsidwe heya mndru ya shofe bure, bari mndru hambwa ye djau, ba mndru hamba udjau. Eka leo wandru wanu warema wa Azali, wakantsi na fikira zahao, wamba kadha kadha, na riremeze fikira zahao. Na riwaremeze fikira zahao, fikira fulani mlo nizo, karitsudjibiwa neze fikira zahanyu. Hau fikira fulani mlo nizo, tsi nde namna iyo, nge ladhimu ribaliye namna indrwa djina. Sha ritsambo kana leo ngasi pvanu, ngariremao ndrongoo mbi, hau wandru wadeyao, pvatsu ridja risaidiya yokana leo nambe kana, dhwamana fulani nehuona, ngamdjo hurema, dhwamana fulani nehuona, we djau, hau mdjini hanyu djau ritsindjiye, tsidjona mwanama mtukufu Momo, eke hupvirwa. Sha ritsidwe ndjiya harumwa ndrongoo hama nde izo, okana pvanu, kapvana wanadamu koyo udjibiwa lapviziwa. Be wo mna indru mtiti. Heni sa mndru yalapviziwa, surtout mndru yalapviziwa na mndru mndru atso mdjuwa, ani yo uheza mndru si uhaku. Ritsidwe lapviza. Na relewe uka ngasi pvanu, si rongowao, ngaridjo lapviziwa. Wanu ngwadjo wamba nyi djau, wanu ngwadjo wamba nyi urongowa shimbuwani, nyi wedzi, izo piya ngazilawanao, pvanu ngarizionao. Sha ngaladhimu mwana ebu yelewe ukana, raili tsidja pvanu ngamwandzo nisaidiye fikira mwe ntsi hangu, yapvo ngamdjuwa ukana. Mimi tsi mndru nakamilisha makalima piya, sha pvo mi ne debe, mi urongowa djau, mi kadha, wanu ngwadjo hundeya, rielewe mbapvi iyo, rivumwe shihaya, ili rishinde ribaliye mbwana hatru inu kao, ndo rondo niyo. Upande uwo ko djakandza ninanuwe haku, sha ntso kwandza nipvire upande wahe mwanama mtukufu Momo, katsimono kana handjiya. Upande wa Razida, wanu piya si wandjiya pvanu, si wandjiya haila namna ka rikritike zila wambao. Sha si karidjo wandjiya ukana ne huparisa djau, hau kadha, parce que iyo kena unika sura ndjema, kena uroneso kana yapvo, ukana pvanu mbwana inu, hene mndru rongowa pvanu, ye ndo nguoneso ka mi nde welewa. Mi nde welewa, mi nde nandzo nitsange akili, mi nde nandzo nifanye djau. Apvo ka leo ngamwandzo noneso kana mi nde welewa. Halafu nihundre kana ngamhundro na makalima yo udeya, hau yo kaza mndru na ndevu amdjo urema, amdjo usisa, amdjo heza, yapvo wanadamu ngwadjo uona namna indrwa djina. Mi ngamdjo kana, ngamombo Mungu, inshallah, harumwa ila namna nidjo do hima pvanu, ntsidjo angalia ze commentaire. Be ngo mndru handeya, be ngo mndru ngwandzo ze commentaire, sha wala wangaliyao wado soma. Sha mimi, ngamombo Mungu, niziye nuko zo angalia commentaire, uka ngarionao ukana, pvanu, ye mbwana hatru inu, yende hata pvaha inu, wanadamu wao, ngwaono hama, ro warongowao, ro weshiyao, kwatsudjuwa wadunge dahupvi. Ukana ngaritawao harumwa e débat. Intsi noko nyangu, inu noko ko yorenga wakati, yorenga wakati. Mfano, hamwangaliye Kali Swalihi haka pvanu, haka harumwa entsi yahatru. E makalima yaye amba ngasina mamengo mine naya, apvanda pvo wanadamu wendji wayelewao. Makalima Ali Swalihi yala, esa kaudo yamba pvo yakana muo, wanadamu wakauona mola mndru mdjinga. Kadjaka udungwa hata, wandru wakaumona mola adui, wola mndru wa pewu, mmono kani Ali Swalihi wola, haka hatiya yokana, ani inu ramba uka nde repos yahatru. Radja pvaha Komori, rumia ukaya ye dimanche nde repos yahatru hama ne mzungu. Ali Swalihi haka handzo kana, si mesilamu. Wandru wamba wakari kadjaka silamu. Wandru wamba ukana kadjaka wandze dini. Haoneso ka si mesilamu, bahi ye yahowa, hambe mwanantsi kakahula wa hazini, préparé, wendo mdjini hanyu waswali djumwa, urenge wo uvumzi waho ke djumwa. Yo nde hela ta ze ntsi za kisilamu wakorumia. No wahadja, wadja watowa. Na mwangaliye makalima Ali Swalihi yahamba. Wandru wendji wayakubali. Wono kaya yo mema, bahi kapvatsi mndru yahadja, yarenga hata kalima dzima, hau ndrongo ndzima Ali Swalihi yakatria ndziani, razirumiani mwe ntsi yahatru. Yapvatsikana ni pviro pvande oka mwanama mtukufu, Momo ngamutsaho. Namna yokana, welewe yokana, ngasi pvanu, sha wanadamu kwanatsoka radhi nasi, ngandzo welewe okana. Raola uremo, sha nde uremo kisiasa, tsi nde ula pizo. Ndola uremo kisiasa, rawe wone okana nde namna inu. Nariwokeze mwa ye daula yafanye, yapvo ngandzo welewe okana ze pvande zizo mbili, e mwana mkomori wandzo ye ntsi nge lazimu yake na twamaya, harumwa ze pvande izo zo mbili. Watukufu, ngamdjiyo harumwa wo upande wa pvili, wahe mwanama ikao hafanya video pvanu juzi, haoneso kana, pvanga pvo wandru ko wamba ngo buhari, nge lazimu wadjitsahe wandru wao. Bese mwono video tsi mpaka kentsi ndonesa, yokana mndru fulani hamba djao, mndru fulani hamba djao. Mimi tsi mi pvanu tsifanya video. Tsioneso kana, ila tsukana pvala ngamwambo wala kwatsurandza, ukapvanu si karisi pvanu, hautsaha intérêt harumwa ye yezi inu. Kari mwenesa nindro. Be ngwanga pvanu ko kwatsuelewa, ngwamba ukana pvanga si pvanu, ngasi pvanu, ngarandzo, karitsufanya hazi, pvanu unu farizi. Ngasi pvanu, alhamdulillah, inu mndru kushindwa afanye pva hazi yahe. He kiasi mndru ashinda hundru mna riali ko heli Mnyezi Mungu yakusudia mndru. Sha pvanu, lewe karoneso namna ila, tsiwonesa ukana, linde le bumbwa lilio nilo. Yoka hata nyinyi mwamba ukana leo ngamwandzao mtowe wezi, nganyi yapvo ze problème izo katsulawa. Yapvo kala utsi yatsoneso kana ngapvo wandru walo pvanu wandzo faida nafsia zahao, sha kwatsuhandza kweli ilisaidie ntsi yahatru. Yo tsi ndrabo, ko ngami pvanu ngamono, yo kodjukwelewa dje mwana mtukufu amba ukana ridjitsahe. Ngami pvanu harumwa le bangwe linu. Ngamdjo wambia ukana wandru wandjiao nadi, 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 wonese mendeleo usoni yahe ntsi, yapvo, uwo ndami na Hassan Négociateur. Salam mwanama mtukufu Ahmed Twahir. Yapvo uwo ndami na Hassan Négociateur. Ndjamba Momo itsi yofanya, yorisaidia. Sha mwandzo noneso kana, yapvo ngamdjo wamba tsidjundru mi na Momo hunu Farantsa, na Hassan Négociateur, na mwananyasi mdzima wa Shikoni ko yoka Paris yapvo. Sha we kadwe ndjia nadi. Zenu ngo izo kamna za mwangaliye, tsiwoneso kana, kapvatsi mndru, wambo ngu hukubali ze fikira zahe mwahe daula, yako partage video zahatru, katsi Faki Mradabi, yapvo tsamba ndrabo. Yapvo yo tsi namna yokana pvo ntsi ngaridjitswao. Yo namna yokana rishanje bumbwa, yokana ngasina bumbwa dziro, kapvatsi pvahanu mndru yaliyo, yakubali uka ngamwandzo shinu. Iyo hata nyinyi mlo yapvo, henu wakati ngamtsungo heya mwamba kana weingu, nguripvirwe dingoni. Yapvo hunu, iyo lazima ronese zila namna ikao ngariwana we bwana inu, yokana ngapvo wandru wendji, walo pvanu wamba ngo Azali ngapvo CRC, nungono kana ye rôle yahao, ketsuoneha no Wakomori. Tsiunika mfano, tsiwonesa mfano, harumwa video nefanya. Yokana mi udjo henda ndziani tsiparisa mndru mdzadze hangu, hau mndru mbaba hangu, hanambia uka pvanu dje, ngaritsungo mwerongoa pvala mwamba Azali, Azali, karitsuone consulat hunu yatulwa ndziani, mi hwenesa uwadzadze. Yokana pvanu mimi, mi na Hassan Négociateur, sisi mazababi radjitolea kiwatwaniya, risaidie, ripuse daula ifanye mandrongo. Sha si tsi madhwamana, harumwa wandru kao ndo wandzao Azali, hunu ngapvo parti ya CRC wambao ngwandzo Azali, e parti yo ngiyo pvanu, wadzadze hatru wao urambia ukana, karidja paro djuwa uka ngapvo parti yandzao Azali Farantsa, yo haki hangu nonese. Yapvo tsukana mimi ngamdjitso. Tsikandza noneso kana pvo le bumbwa ngilo bi, yokana ngapvo wandru wambo ngo Azali pvanu, no kwatsuoneha, yoko wandru wao ngwandzao Azali à 100%. Yokana wala wandru waenshio kwatsukubali ko wandru wao ngwao. Yokana ngwaona ukana wamwandzao, hau wafanyao hazi pvanu, wena mi ne mwanama Hassan Négociateur, wondo rilo pvanu ribabu hao hena usiku. Ramba ukana rike djao, Eri wana ze ndrongo zipvirao hau iri, andzo riziziye, ramba una ritazane ajali. Iyo nde namna ridjao pvanu. Yapvo katsonesa namna iyo, iyo katsonesa surwa ya, yo kana mimi, ngamdjitso, yo kana pvuka hudja hunu daula hakika na ukiriri mrengeni, ba karitsutsaha wanafiki. Déjà uritraité wanafiki. Mwanama mtukufu. Na uono kana sisi wana tartibu, wandru wano nasi, ani, nyinyi mwano nasi pvanu, heze fikira, ritsilwangana. Ritsulo plana sheo, ritsulo mredani wandru tsi hindru. Huheya, wo udo wa ntsudjo ukaadje, ntsudjo ze commentaire, wakazi gelegele, hudungu yapvo nono ro djifiri heya, hurende wanafiki. Bure, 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 bure. Na si ngaridjambio ka ngaridjitsao, mi uhandza haku, si uparana mi nawe, si wandzishiana. Ntsudjo wakati ndjukodja nihema sera pvanu, niambe ukana wewe mnafiki. Na pvo huono kana nyumeni pvanu. Esa wambwa kana hudeya wazee wahatru, mfanyao. Mi mongoni mwa wandru raheya na una kawande mwanama, heila namna hangu mi nawe nafanya video pvanu. Yapvo narifanye tartibu, ritsudo sulana haku, rielewe kana huheya pvanu, hwamba huruma udjo pvehe message. Upvehe message yaho. Honesa ze ndrongo zaho. Sha tsi kandza nionese ukana mimi, ngami pvanu, hata tsonesa tsena. Yo ka ngamina mze mdjomba hangu ulo pvanu. Wono dungo nambia, dungo ni forme, no nesa namna, ndjo shinda nidje pvanu, nikaze temu, ne djarakati nelewa, nefanya. Ye mdru uwo, wandru wa Azali, baadhwi ya wandru wa Azali walo hunu, apvo ngwadjidjuwao, wadumwona hale, wadumlaulia, wadja wadjuwa ke mze wala sushiriana, si uhadisi mi naye, wadjuwa kana ye unika baadhwi ya fikira, kwatsumrongoza. Iyo haki nionese, yo ka pvo ilo bumwa dziro, yapvo mdjukwelewa kana we mdru uwo ngwandzo Azali dje. Na pvo ngono kane mdru uwo, katsusu tene noko rizambao pvanu. Yo kana ritowa video pvanu, yaelewa kana video ye mwanama we yefanya. Eka idja ndjema yo saidia, rimtrine shiuno. Eka idja nayi rimpare rimrekebeshe. Eka leo pvo rafanya video ya ipartage. Hapvo rulo fikira ndzima, yaona uka ngwandzo saidia Azali. Sha izo ntsi pia. Eka maudu ngapvandzo bie mbili pvanu. E wanadamu wao ngwanambio handani watrende ze parti. Tsiparoshe mwanama Ubeidi honesa pvanu. Yo kana pvanu rudwele wandru ba pvanu leo ntsi, tsimpake parti ile tsoruma. Ani ntsi ndola. Wandru wendji mwelewa ukana hamba pvanu CRC, ani nyinyi nde mwaladhimu mdoruma, ani mwezi inu, ladhima mrume. Tsi nde namna iyo. Na mwelewa ukana pvanga si pvanu nde ntsi yahatru mimi, mi ntsa mwa parti. Hasa nuko satori katsi mwa parti. Wandru wendji watsa mwa parti. Nunga saidi yao. Yapvo na mwelewa ukana eke parti yahanyu ihundru pouvoir. Yapvo tsi mpaka mke hunu, mradi welekeza le koti, yambo kana mi nde naladhimu nirume pvala. Mimi ngamdjuo pvelu, mimi ngamdjuo para hula na bedjau, na si ngasi pvanu si wananyanyi, mabani hanyu wanashe wanyu, iri wana we bwana inu, kamdja paro trina shiuno, kamdja paro partage video zahatru, na pvo ngamtsengele wandru wa Azali ikao ngona place iyo, mwendjitoka nganyidao. Ba mi udjuwa Maulana, pvanu mi udjuwa Belu, mi udjuwa mimi msaidio, wotsi malaba, wo ngwaonao. Pvandze video zinu wakati zo waswili. Ntsu amini ukana leo mwanadamu ulo hashiri, ulo na nkili, katsuelewa ye mbwana inu eliwanwao. Yapvo leo kamnu konzo djake ntsi hunu Marseille, wake ntsi Paris. Yadwambe yende yahimili Azali. Na ula ulo pvanu udeziwa hasibabu Azali. Ula ulo pvanu udeziwa hasibabu ndeze fikira Azali. Yazitao ndziani. Kutsone hayapvo, kutsuzi tina fikira, kutsuzi tina shiuno, yapvo andza Azali dje. Yapvo we ngwandzo faida nafsia. Ngwandzo ke pvanu upare usaidwa riyali. Ngwandzo ke pvanu unikwa posto. Ngwandzo ke pvanu wadje pie upashe wende. Wandru wendji kamna za mwangalie, wanikwa ze pie wakausiha. Kina, kwa mze wangu ke pvanu mze wangu mtukufu Shabani, wadjitsindza pia hasihi. Nondo aka pvanu wakaurenga risiki handani, handani. Esa naka pvanu mine mwana matwiramu, rarenga parke, apvo raparo wandru wa Azali, pia wadja yapvo. Hata mwiso tsu rafanya le bundjilo ilo, likadja lahahe. Wandru wendji wamba ngondwe zao, wamba katsu mdunga, mze Shabani, rikaona rafanye taratibu hata wandru wendji wakautawa, harumwa le bundjilo ilo, hapvo mze Shabani yakahundriya ukana, hapara baadhwi ya wandru wa CRC, ikao ngwahimilao Azali. Harumwa mdji wa Marseille unu, rikafa taratibu yapvo, riundre maswila hapvo hata wandru wao wabaki bundjilioni. Yapvo zontsi pia kwatsina mba shukra. Kwaswelewo kana pvanu wowo, ani, iladhimu ko pvala wabulwa mwango, wasaidiye o mwango ula. Sha wandru wao, wadja ngo pvanu ni mdru ngulekezo le koti lahe, yoneso kana mamdjolo mwa maudu, midjau na pvo ze fikira zo kana leo, wandru wasaidiye mwahe daula. Hawasaidiye ze fikira zikao ngazitilwao hanu mwa yentsi, wazisaidiye wandru wao kartsu waona. Sha pvo ndo tsokana wake pvanu wadudungana mandru walona djaliko, la ungu hambili mbili, Wende pvala wahime, nusu wahime hula, halafu tsi nde randzo Azali. Halafu pvo maudu wadje ndrongo pvanu, biye utsudjuwa, wono kwandro watrende. Sha wala humo pvanu, apvatsukana, ekana bena mnanga randzo biye, mratsuelewa nayi. Kapvanu mkomori mndru yetsoamba ndrongo zo karishanje bumbwa, yetsoelewa kana pvala karandzo faida, karitsutsaha faida. Wala sikadja paro para Komori ramba kana ruhundre faida. Sha inu namna ka ngarandzo nimweneseni ukana, le bumbwa lahatru linge ladhimu lishanjewa. Kena ukiri ke pvanu nambe ka ngamwandzao Azali, alors que wandru wasaidia ze fikira za Azali. Harumwa intsi inu karitsumwonani, sha leo mwende hamwe mna fuko, mwaonane pvanu CRC nge unana, e pvanu CRC ngefanyo hazi hindri. Na pvo ngamwono kwa wazee wahatru walo pvanu, wadzadze hatru walo pvanu, ngwaruzisao, yo kapvandza bari tsobwa koswili, ipvandza bari lo harumwa tabu ya mapapier Marseille na djau na djau, ngwaritsengeleyao, alors que sara wambiya ukana pvanu madhwamana ngo pvanu, wandru wandzo Azali ngo pvanu na nane parti ya CRC ngo pvanu, ngwamba uka karitsuwadjuwa. Yapvo mswiba mnene, yaladhimu nyi madhwamana mwambe ngamwandzao Azali, mwelewe uka nganyi hamwe mswiba ulo mdziro, yokana wala waenshio pvanu, kwatsukubali ukana pvanu nganyi pvanu. Ngwatsungono ukana hani ya mandru atsabu hao. Sha ngwaamini uka sisi nde rwana wo bwana, ukana ngwariparao, ngwaritsengeleyao, waruzisa konswili harumwa wo mdji mtukufu wa Marseille. Yapvo wo usikitifu mu, nyinyi mwambao uka ngamtsuhandza, yezi kamtsusaidia. Ramwenesani ukana, yapvo si ngaraamini ukana pvanga sina twamaya. Yokana, ranyi rasi ngasina twamaya, bade udeyo. Mratsele ukana ikari ndjiye namna iyo, yapvo ngamnafiki pvo hari, yo namna. Yoka rishanje bumbwa, rinentsi ho dhulumiana, yokana pvanga si harumwa namna yoka ridhulumiane, heni mradjono sokana mi nde leno sirwaya, mi nde djuka unome wa maudu, alors que kamtsusaidia hata. Yapvo tsikana nose mwanama mtukufu, ikao hufanya video yo juzi pvanu, honeso ukana wala wambo ngwapvo hari, yani, na wende wadjitsahe. Na rekebeshe, ba ngapvo udjo dja he pvanu. Ulo harumwa fikira hangu, kokana udjibu namna nudjibuo. Sha ngudjo udjibu namna eka wadje pvatsa, wazale hani he bangano. Yapvo ele ukana kale uhimi pvanu ngoneso ze fikira zaho. Ngwadja lamba wo upangwa, wo urumwa, enese ze fikira zaho. Sha utsindjia harumwa upande wahatru kana wala walo pvo hari, ngeladhimu wadjitsahe, ritsena mfanye menace, yokana wandru walo Komori, anu wandru walo Komori na djoka kwana uredjei, hasibabu hindri. Hasibabu hindri wandru walo Komori watsudjo redjei pvanu. Ndapvo walo hindri, ndapvo watrilwa ndrongo hindri ni ndziani. Namkeradhi, mrinike twamaya. Yokana ngamremao ze tabu zilo harumwa entsi, mfanye namna yokana leo mtsido risiza wa Komori. Wa Komori kwatsina namna, ekale mdje mwimbi ba ngamrisiza wa Komori. Amtsende Komori, ba ngamdjo hulwaya. Azali nge djau. Iyo tsi ndrongo idjo mnikana ta faida, yapvo mndru ngwelewo ukana mrahimi nguro kiyo la bure. Ilo kiyo la bure, sha eka kweli, huimiswa yapvo, hunikwa mtwalaya, kudjadjo nda hata undjiye wandru walo pvo hari, watriye harumwa unafiki, undjiye, yokana pvanu leo wandru watsise Komori, hasibabu hindri, ina nde ntsi yahatru. Heni namna yontsi piya si uzamba pvanu nani. Ye wandzo yarume maudu, woyo usaidia. Eka pvatrilwa pare ndzima ye hamba kana triya iyo. Sha mi ne hidja ngamdjo triya mbili. Fe ndjau, hudja ne kade sha sima, ne hidja ngamdjo djana zili. Yo ndeli mndru akufanya, ili wandru waono kana pvanu wandru wanu wandzo saidi. Sha eka leo ngarandzo rike pvanu. Riono kana ho mndru pveha gozi pvanu, hau mndru ade. Yo ndelo muhimu, yoka ngaridjo hundra faida. Yapvo ngamono kana ngaritrawe ndziya. Mtukufu, mwanama mtukufu, ngwelewa ndrongoo, tsi mpaka nivumbwe isimu yaho, tsidjoona kana kango ndjiyo pvanu, undjiye hazi la fikira zahanyu, katsonesekana. Ye ulo Azali, retso Azali, ye wandzo yentsi, yapvo ngwelewo kana ngena twamaya, yokana wewe uremao, yapvo ngono kana zenu ngoka zendo nayi, ngodjo kwenda warekebesha, pvo lazima nkena twamaya nawe. Wewe ulo pvanu urumo, yapvo ngamina twamaya, yoka ngurumo, ngarimwenesao kana rimpuse, yoka yafanye, laala pvo karitsina twamaya, yokana ndrongo fulani ngudjo zitra ndziani. Yo nde ila lazimu riwane mbwana. Sha eka ngarandzo rirenge mbwana, irindjiye ya udezana, ya ulapvizana, hapvo ngasi harumwa hatwari. Yokana sontsi piya, heni mndru ngena dhwamana be ngwa mavititi. Mndru kudjo ndra kahalolwa, mndru kudjo ndra kahalolwa, mndru kudjo ndra kangena dhwamana, na iyo, ngedjo kana mndru, ngedjo nika mndru suru ambiyo kana, zenu ngwe zinu piya zintarehi. Ngarienshiyo kapvatsi mndru djuwa amdjo lawa ndipvi, mndru katsudjuwa yene lawa pvanu mtsodjo fa pvaha, yapvo ngadjuko baki tarehi. Ala kulli hali, mndru kaongona wana, haulola, haulolwa. Udjo ndro kana maudu hulawa, hundri hana surwa za mafitsi pvanu ngotsukoda wandru, unolapviza wandru, alors que si karitsudjendesa sha Mwenyezi Mungu, nde urendeso. Watukufu, ngafikiri ko upande uwo, tsi upviri. Ngamdjomba pve harumwa imadamu iso ili ndro. Watukufu, ngamono ka ngasina ukaidi wehima pvanu husu wana hatru. Harumwa mdji wa Marseille unu. Bali harumwa Ifarantsa kamili, sha mahususu ndo mdji wa Marseille. Ridja pvanu ronesa ukana wandru wendji ngolwaya, wanatru ngolwayao. Rihafili hana mashuhuli hakuu. Ngarelewao kana pvanu leo, hata djana usiku. Rikasina mwananyasi enda ranga Djuba, Bushuti ya pvaya. Renda mo mashuhuli hazilwa. Bayali heya. Hambe pvanga mwindziao dje, na pvanu mimi tsilola. Ngamwindziao dje na mi tsilisi mba hindru hunu. Hambilwa pvanu kudjalisa mba hindru hunu, zintsabuho. Hashangaya, haheze baya, zintsabuho, zintsabuho. Yo kana ye ada, mndru kuifanya Komori. Pvangu mi tsimweleze mwanama wo kana, kayiri wishili wazee wao, ba kweli zintsabuho. Na pvweze ntsabuho izo ziritia mhasara. Yo kana wengwele wo kana hudja pvanu ngwambo hulise Ngazidja, ba hupviha maele hunu, o wandru wali ngwandzo upveye Bushuti iyo. Yapvo, wanu wafanya taratibu kana ngarifanyao mashuhuli, ariko pvanu, ritume, rafanye mashuhuli Komori, ridje harumwa entsi inu, ridje ritume, yo ndeli relewao, uka ze ndrongo zindri rizirongowa, ili rizundre mabadilio, rirectifie, riwone namna yoshinda ribaliye, yala maesha yatru kana ye mashuhuli yaritamwa problemu, kinyume ya izo, ngasina ushindani, yo kana ladhimu kaze Bushuti, Komori nge mdje hunu. Na pvo ngasina wana pvanu, karitsutowa ze mali, ratsa kuso wana, karitsutowa ze mali zahatru, wana wahatru ono, kana pvanu rizalwa ni wababa, rawatsabusa, rawanika namna watazamwe za ajali zinu, sha kinyume ngasina ye revu kana paka udwa kazu mharu mahula, ndapvo djo kaza undje hunu. Iyo ngena maana hindri. Siwono djana listi za timiza ndru madjana mangapvi. Woika djandzihwa. Woya simwandze asha meza mi nde mdjomba mwadahoni hula. Tsizonesa pvanu kana. Inu, hamba ze video wandru kwatsuziona. Na rirenge ze ndrongo zinu, ritreshime ze ndrongo zinu. Yo kana le tengwe lambe uka lidjavumbulwa. Ngalihezo baya. Le tengwe ilo ze ndwela zinze mana kamtsuziona. Sha ngarawasula harumwa Facebook. Na pvwaze wo hamba ze video kwatsuona. Mndru udjo kwelewa dje ukana leo, list ngetimizwa ndru 30. Halafu endwele menye hidje Facebook. Iwo ndru wala ngonda hu. Owo djomba la wavumbula pvanu. Ewe ngapvo handza mredjei ndo kana ngamshukuriyo. Yo kana hama ye question ya uka ndru ngwaulwa yao pvanu. Hasara zindji ngazidjiriwo wana. Ika hama ndapvo razuyo kana si udjuha riwono le djuwa riwono mvua. Sha ngamwaminu kana wadzadze hatru. Wakati rilo nuwo ngwaminio kana le djuwa, c'est vrai rizo ya wona djuwa, sha le djuwa ngaliwalao. Okana riwapara, riwoneso ka ngaladhimu ritsanganyihe. Usiku wa leo unu, wende wakantsi waombe dua yaho wana. Alhamdulillah, rishukuriao. Apvasa inu rizambao ngarilao pvanu rende hamwa bundjilio, ani mahususu zende zinu kwa izo. Ende rarekebesha zinu kwa zinu. Tsidjona, yokana, pvanu ntsi système, yokana nga wandru welewao nayi. Yokana pvanu, Hamada ngutsoha pvanu yedje ritari mwa namna yaho wana. Pvanu kapvatsi ndrongo zatrendeya, e mwana wa mndru. Pvanu hata mali, wayihamba pvahanu, ila tsi twamaya. Oka mali kayihomba dua. Mali kayudjusu kanga we mwade. Mali kayu, ani, kayuhombela dua, kayuswaliya, kayufangila djao. Sha pvanu ye twamaya ya mndru hakunde mwana, hawe mwana wa mwaya ya mndru hau, e mwana wa mwana mshe wa mndru. Ani mwana inde twama mwanadamu. Ukana mwanadamu katsudjuwa pvanu djuka ufiya. Katsudjuwa djuka mstiri ndopvi, nezo piya wo mwana ndo mstiri mndru. Kamana mndru ya stiriwa ni mapesa. Apvanga wana mapesa uyatamale biro ilo. Yadjaya. Kutsina mndru wa hustiri pvanu, yapvo huolo huone ani aibu yaho. Ioneha. Yapvo ntsi stratégie yokana ridja pvanu ngarifanya utaratibu kana ridungo wana, halafu riduwaze uka Azali nalawa. Tsidjao. Mwono kana ngami pvanu. Mimi tsionesa. Yokana fikira fulani ngami Azali nono kayi mada ya raru, tsindjeza ho wana. Wewe kale unga mbo Azali nalawa, nalawa, nalawa. Ngodjo uzamba. Sheka kweli huzaya mwana pvanu ngonoze hatwari zidjirwa harumwa entsi inu, eshelo wana. Paro wadzadze rende harumwa wana. Leo mwana mme wenda wame maulida, bali ye mwana aho, umvaze nkandu ne kofia aho, nele tengwe. Yazweye. Yake maudu kale haparwa no Wakomori, wondu wake wadzima ili, hazinu mada randzo rizitwaliya ya utaza, o wana harumwa ajali, sha ye mwana ya ile ukaka tsi mdjeni, yoka mbabahe, ngumbaliyo, hende harumwa ye maulida, ngumbaliyo, hende pvanu Wakomori waliyo. Inu mada muhimu, intsi mada yoka mwanadamu yadwelewa nayi. Yoka ina, pvanu, wandru wanu kwandzo watitamwa stratégie riduwaze Azali, no. O wana hatru ngwangamiyao, kamziona hata djana, besela juzi, mna mwana ikao hakana mashi mno mwedja, hende na ulwaya. Sha iyo ndo namba ukana, iyo rikalizwe, yoka hama ndele djuwa, yokana redjuwa pvo tasi sudjo kana le djuwa lo uwala. Neka kalisu uwala, pvo pvonya mvua. Sha o wadzadze wele ukana, yo mvua ngenyao hakuu. Ngeladhimu ridjuo, pvo nyumba ivudjao, ritsahe namna ridjuko bayenyu, ribaye pvo dju ritsivudje. Hau le djuwa ngaliwalao, narunde namna ridjuko, kana mba hindru ripvishe ritawale djuwa. Yo ndapvo ndzo relewe. Uka izo ngazidjiriwo hunu, ketsu ladhimu leo ndo kwamba ndiyo, rudwambe inu stratégie, yo kana pvanu Azali, ngapvo inu namna ikao ngaridjo duwaza Azali, nareshelowa na hatru. Nareshelowa na hatru, be ndo hafanya. Leo pvanu mndru djo ka ulola mndru mshe, kutsino ne mdzadze ola sha, e mwana, ngeladhimu mweshele. Epvo nge wadzadze hatru ngariwashukuriyao, wakaze ndrongo zinu ngondono zirenga, yapvo ngari beso wa baba ndoko, raha karidjani sone mavushe, sha ro ndo mna mvushe mtiti, kana ndruona na juzi, samedi, ili waone namna ebese yo rectifier mashuhuli yanu, sha ngamwaminu kana, wadzadze ndo wazirenga ha nvuu, ngena risaidiye ndrongo mela zinu. Ba, tsi sha fundi watru, Said Mohamed Djibril, hazonesa djana, yo kana beseye, hazamba ze ndrongo zinu hata katsuhundra mndru ya zitashime. Yapvo, haoneso kana bese ngudjo towa namna, yo ka yeye kifundi, yambe, nariswali, narifunge, nariswali, ali narifunge tsumu, au rombe dua ntsunda. Be ngamdjo saidiya mbaba mwe kesto iyo. Juzi, wandru wamba ngwafunga utsumu, ili ruone kana Azali ngudjo roha. Be ngamdjo amba narisimamisa iyo tsumu. Harumwa eza ho wana, ze ntsu ndraru, fundi watru Said Mohamed Djibrilu, waoneso kana kale wakapvatsi mndru yazisaidiya. Yazamba, ngodjo enda hata ngodjo towa, kana narikentsi malahoni, irenge ntsu ndraru, riombe dua, nitsidjo ona marendjeze tsumu pvo hari yapvo. Yo kana ze ntsu ndraru, rudjuko kantsi riombe dua. Yo kana Mngu ahifadhwi wana, yarinike hikima ushinda ribaliye ze ndrongo zinu, tsidjo mana, tsidjo ona ritriye tsumu pvo hari, okana umndru alohitsa ho wana unu, wani, kautsi mwangu. Wana hatru ngolwa ya haku, izo karitsu tsari zidjuwe, ngo zambo, ngamshukuriyo ba, amono kana wende mndru ikao ze ndrongo zingo zitro shiuno haku, wenge ladhima nisa djo usha uzamba, nzishemeze, ba idjumkinisha pvaka wandru wa mengo mingapvi wadungo ya hawa wandru shiwi, idja ngapvo watsuka yapvo, ndjeri profite nzambe pvangu, ike ngapvo yatsuka pvala yeshiya, yeshiya hunu. Wenga mzitru no shiuno, Mngu na usaidiye. Ze ndrongo zinu na utsizila zize, pveha haraka. E namna udjo zifikiri, yo kana, mimi upande wonga musaidiyo mbapvi, yo kana, pvanu nde hali. Yo kana, leo ngapvo mafundi hama ndawe, ze ndrongo zinu kwatsu zitini ya shiuno, kwatsu zamba. Izo mimi, ngamfikiri kana fera ho wana, tsiparo mi ne mndru, ne amini wa raha mo mdji wa hatru, tsila Komori tsidja, dja tsifikiri uka ngeladhimu o wana wa ha mdji wa hangu, wa Itsandraya, ngeladhimu rike pvadzima, si mabani hatru, wanashe watru rike pvadzima, ba bese ngaridjo shinda ridjulane, ridomba dua, Mngu arihifadhwi kimdji, tsiparo towa fikira iyo. Sha, ngapvo mndru yako ndjibwe suku uwo, wona mtsengele haraka umwambiya ngo kana, pvanu, o wanadamu, eka wende weshiya kana wende wahamba, mfano, apvo ngunu ko mfano, yapvo djo kiri wambe hayi we mndru fulani ndeya, Hamada nde yamba ze ndrongo zinu, ke watsidje, yapvo tsele okana pvala tsika honelwa. Sha alhamdulillah, zidja zo asuli ya he Komori kamili. Wanadamu wapvaha wazirenge, Mnyezi Mungu nasaidiye ze ndrongo zinu kamwe wapvendze, zinu fundi Djibrilu yazambao, rizirenge, rizipvahare, rihifadhwi wana hatru, ba yo nde namba ukale bumbwa la hatru, lo dziro. E shikomori sha hatru, sisi, sudjo kantsu kaye mwana we, isi kari mwendza mwili. Mi mwana wa mndru fulani karitsu mwandza. We yatsonde mwana hangu, na ye ngudjo kene mwana hahe karo paro kana hikima iyo. E mwana hahe karo paro kana hikima iyo, yo kana yelewo, kana ngeladhimu rambe ndrongo fulani. Sha pvo sisi rale shaula rala omiviri ya pani radja hunu, radja raono kana, pvanu rila hondze, rila mo hondze na, indri niritsola wa mula mwe madjiva la ridja pvanu. Sha narelewo uka ngasi harumwa ntsi ya wandru, rikentsi rione namna ridjo djihifadhwi, rikena mkontsi wa hatru rudomba dua, sha zone ukana bese mtsina nationalité, apvo mtsinde kina. Sha Mnyezi Mungu na usamihi wandru wao, yadje ili yeze fikira zinu zikena mvua kuu, tsidjo kama be bazinga mdji wa mndru ni msake za siku ya none sokana, ze ndrongo zinu mi tsizitsaha handani, handani pvo hangu. Yo kanga pvanu ndrongo amba hende ndrongo inu mri trende utrepvo hanyu, ba mi tsitrende tsizitsaho hatru, wandru ngo mazahidi. Kaweshe video ngwadjo hishiya. Sha tsika honelwa mimi. Tsika honelwa ukana, ye ubada tsizamba, ba hata mndru mdzima kadja django le bundjilo hilo. Pvanu apvo yo kamra djadwe rema wandru pvanu wado tile djirema. Ba iwe ntsuna tsaze ndrongo, tsidungana mi na mwana mwe kaunge hunu mo mdji wa Marseille, kwa ina djitihadi ndrongo pana djimuhisa, ina djitihadi ne, retsopara na kana rifanye, ndrongo za mdji hudja. Basi bese pvo rone haso wa ili ani ronelwa. Halafu ze ndrongo izo zende hata, ridja rono kanga zitsambale hamwe Komori, ze ajali ngazidjao, alhamdulillah ngarona ukana wandru wendji, ze ndrongo izo apvaha ngwazirwaliyao, ngwazidungao, Mnyezi Mungu nadjaaliye ze ndrongo zinu, Mnyezi Mungu azitriye nvuu, ridunge makalima ya fundi watru, fundi Said Mohamed Djibrilu, risaidie ze ndrongoo zinu ba, ze ndrongoo zinu karielewa ukana leo, ngamdjo nike pvanu nifanye hazi hata nalole he ada. Nidje nike pvanu mharuma udwe nlisa. Nidwazo ka ngapvo wafao. Nidwazo ka pvala mimi ngamdjo tafidjo. Eke mwana mshe hangu ngulolwa, hau ngulolo, ndjatrilwa pvala, sha pvo ka ngwamana ontsina ukaya pvo. Narelewe ukana ilo batani, narelewe ukana wazee watru wafanya ze shughuli. Wandru waka pvanu hale waka ufanya ze shughuli zinu, o malahoni. Waka ulolwa ha dhahabu yindji, waka ulolwa ha mapesa mendji. No ze ndrongoo zawo zika ndjema. Eka pvaka ulwa mndru mdzima au waili, sha randzi ridja rihantsi ukana mndru ngwandzo enda mwanyi kumbi nne ntsanu. Yalawe yapvo mwezi wo hisa, rirenge za mvi yapvo Joueurs de Comores, malene, hudja pvanu ribale midwa hurwa, na zitswa za hurwa, nusu ware mwana vese, rika mwa problème, mndru esheke mwana rambiyo, mndru katsushinda humdunga, iyo hatwari. Iyo hatwari. Yapvo nge ladhimu werelewe ukana, o wana hatru inde twamaya. Reka mndru ngweshinde na mdzadze wahe, reka mndru katsushinde na mdzadze wahe, mwana wa mndru yo nde twamaya ya mndru. Ritsikubali rahadalwa, na ritie nvuu harumwa o wana, surtout wana walo na maha mili, maha mitsanu, uheya, ridungane ha pvwadzima, riwone namna ridjoshinda rikuvuru wana hatru. Walo ne zankili zindji, ikao ngwadja lahani mndru yasoma hakuu Komori, e akili yotso mbala trende imlatsa. Walo ne zankili zindji, ikao ngwaono hama pvanu rilemewa, hwamba makalima madanu napvo ngwaona wezindjiriyo. Ngwadjo ukana pvanu, e yaka ufumiwe mwana wala kadja kodwa ntsike mwana hahe, udjo kenda tadunge namna fulani. Sha mwana weyi udjo ubadili. Mwana ngushandjo surwaya, nguhuo, ngushandjo unene, ngutsaliho, ngushandjo maha, yapvo ze ndrongoo pia ngazibadiliyo. Yapvo yo nge ladhimu rike harumwa hazi ya ushinda rikuvuru wana hatru, yapvo e makalima ya fundi watru Said Mohamed Djibrilu, yo muhimu kana, leo kande ritsanganya harumwa dua, yapvo ngamdjo zalihani ha ndrongoo zindji yapvo, projet, namna kwa ngaridjo fanyadje, o wana, riwasaidie, rifendjao. Afikiri ukana upande uwo, ngarombo Mungu riusaidie, wake wasaya wadutri na shime ili rivukishe wana hatru, ridjivukishe watru ze roho zahatru. Na unda natimizi, harumwa mna mada mtiti, kautsi ono, e mwana Mavolto ni mze hamba, hazamba juzi, yo kana honeso kana ze problème zidjiro harumwa entsi, zahusu e sécurité, nguoneso kana leo mabavu ridjuhe. Hakika mamono kenu ndrongoo muhimu. Yoka ye mabavu yahatru ridjuhe. Na ridjuhe, ba pvanu hata ridjo do tsaha sirikali. Tsanyi nganyi yapvo ngamlaumu ukana jeshi katsufanya hazi yahe. Ngamwambo kadha inde ntsi yahatru. Na rielewe ke mabavu mdjuhe, muone namna mdjoshinda. Mrisamize, wandru watowe, namna yotowa. No rikena mikontsi ya uvirilie midji yahatru. Sasa ngamwonao le tengwe lidjuko kayapvo. Le tengwe lisiha o Komori. Ngamwonao wandru wao pia, edjo nda dhulumiha, yapvo o mavu wahatru hapvo relewa. Yoka mwisho kana mngala wa djulwa uko siha. Yapvo randzi ngaridjo kana ngapvo wandru ko wadje hantsi, wadzuwe wendziani, wanganzia o magari, wandzo mapesa, wafanya udjau, yapvo sa rielewa. Yapvo ritsilinde ukana maudu djelaumu sirikali, na si ngaridjo shinda maudu rishinde ridjitie ndziani harumwa namna ya usécuriser midji yahatru. Ewe nge makalima he mwanama mtukufu Boltole mze yayamba, tsidjono kana midji yahatru, surtout Maradja Ntsudjini, ukana nyire capitale yahatru, na Batsa Itsandra mdjini na imo, mdjuhe na Salimani Itsandraya, mdjuhe mtsanganyihe. Mwone namna ushinda enga rifanyao, harumwa ha suala mada inu. Rine ntsi inu kana ma, inu wandru wadungo fanya mango hanyisa we nyama. Yoka inu Itsandraya hari, inu Itsandraya djawa na rono kana, e midji inu izingiziwa. Na ritsongale midji yahatru, rifanye bwindjilio rione namna ridjoshinda, rikena na magari waili au wararu, wapvire randzi Isalimani, yani, mirontsi Salimani hata rizunguse unu ha Ntsambu Batsa, rishinde rione namna ridjoshinda risécuriser midji yahatru pvanga mwano za hatwari zilo pvanu. Yapvo eka rambe namna iyo, yapvo inu ha mavu, pvao warenge, waone namna ridjoshinda wadjihifadhwi hula, tsidjona mesuala inu, inu ngiyo muhimu hakuu, inu ngi muhimu. Pvanu ele wedjuka hulwa ya karitsudjo mwana wa ndopvi, yedjuka na pasu le gari karitsudjo unge hunu, ngulekezo costume ndalo le yada. Karitsudjo unge hunu, pvanu utsiparosha mna hadisi wakana ri, ngapvo mndru manga, yakaya ili rone za hatwari ukana pvanu mwanadamu, katsudjuwa ukana pvanu leo ndami hau ndola, ngapvo mndru ari yaka hunu, yadjuha kadafa ye mashuhuli Komori. Halafu ntsu hahe twarabu yahe, ani, wandru wasa wahimi ngwalindao bwana harusi, wandru ndo twarabuni, na pvala bwana harusi nga haramwa mna mva. Harenge mndru pvala nga haramwa pvala pvala. Wandru washemeza, bwana harusi ngoparwa, ngoparwa. Hadjuha lekeza pvala nde adunga le tengwe, wende harumwa ila twarabu. Bahi ho dungoni mwe nyumba le pvala pvakangama, kuu yakayao. Basi bwana harusi hatowa ola mndru yakade naye, yapvire ho ngamani, ani yapvire ho dingoni pvo. Basi wala mwanamshe kadjaona kanga pvo ngamahula, hadjubu hafu wakati ula uwo. Pvola bwana harusi ye ishale kiyo, honi he telefoni ono mwanamshe hafu, endwele menye hesela uyo, handja prison. Izo akazidjula nda. Eka kaudjuwa kala ngono ndo yarenge mdru, yasterehe yasengamani yamenye mashuhuli, hadjozifanya, ewe nge izo tsi pia, karitsudjuwa. Heni mdru kene karitsudjuwa ze ajali. Naridjihifadhwi rikentsi midji hatru, ili wone namna djoshinda rihifadhwi midji hatru. Pvakana magari, wandru watsange yo ndrongo ya sa ndzima. Kasi pvali tsudjo rifanya ndrongo fulani, risaidiye midji, intsi kesto ya Itsandra bahi, yaka Itsandra mdjini, hau Mtsudjini bahi, hau Hantsambo, hau Bana Madjile Itsandra bahi, hau Mirontsi, hau Salimani, hau Wimo. Sha inu kesto hatru sontsi pia. Eka ritsotsanga ridjo kana wayatowa wanu watowao, hau hena mdji yapvo. Ngwalindwa wandru djana mendru fulani walipvo wandru wao, ridjo shinda runde bidje yapvo, rikena magari na vazi, ya ushinda Itsandra hatru rilale ha umakini. Mnyezi Mungu adjaliye ze ndrongo zo rizitria ndziani, zike mfano, harumwa emidji mindrwadjina ne mikabala mindrwadjina watukufu wa Komori. Ngamtsaho usamaha ni namna nyandjiya pvanu, okana ze mada ikao zinimisa pvanu usiku wa leo unu, tsindjia harumwa emada yahe mwanama mtukufu Momo, ukaheya pvanu, hakaonesa namna indrwadjina ya kirazida, ukana ni uparisa, wedjo uparisa fendjao, na Momo etsi mdru we namna iyo, tsikana ndje nimrekebeshe, ukana ritsidwe ndje namna inu, yo kana ngeladhimu heni mdru ho pvanu, yarongowe yakeneshe itswa sho urwaya. Rielewe, ukana, kamradja pvanu afanya commentaire, ritsidwe hamba sera haku. Pvande uwo ngamono ukana, fikiri mwanama ngudjo elewa pvande uwo, tsindi tsipviri mbapvi, yo kana nga mwanama mtukufu, yafanya video, yaoneso ukana si wandru ramba ngasi pvo hari. Si wandru ikao ngeladhimu ridjitsahe, ba Azali kwatsuritsahe, daula haki kwatsuritsaha, ukana si wanafiki. Pvanu tsaka nda mwoneso ukana, tsi nde namna iyo. Pvala katsara unese ukana rishanje bumbwa, she position rilo pvanu, karina ushanje. Karitsina hata problème, kapvatsi uregrette hata. Ngami pvanu mi nwanama, ke msinge yapvo. Nguwano mbana yo nge Komori, wanu, yo usanga ze fikira zahatru, yo upartage ze fikira zahatru. Asa négociateur nge yapvo, ngapvo Pedro si Hasani wo Mwantsambo, wo nge yapvo mongoni mwa wandru wakuritrinia ze ndrongo zinu shime, na wasaya wasaya ikao, ngwao pvanu, sionesa juzi, yo ke mwanama mtukufu ulo pvanu, Mustafa Bakiri Ali Jamali Laili, wo mdjini Salimani nge pvanu mongoni wakurisaidia haku, lazima wandru wanu rudonesa. Lazima wandru wanu rudonesa. Warishiliyao wadudjo ka pvanu karitsi wasiche. Ngwalo ne hamu. Wandzo warisaidiye rize mendeleo usoni yanu. Ngasina mze wahatru Lonisi. Ikao ye kalala, sha tsi mpaka nduvumbwe simu za wandru wao, wandru wao ngwarisaidiya ufikira pvanu haina wakati na wakati, ili rishinde, ye bwana yinu ikena uso, wandru warelewe izo rambao. Ewe nge yapvo, ngamtsaho usamaha katsi ndjia nayi pvanu, sha tsikana noneso uka izo nde ze mada zakana zanimisa pvanu, na ushukuru wadzadze hatru, yo kana ze ndrongo ikao rizitria ndziani zaho wana, wazirenge, wazitria shiuno, hata rizambao pvanu apvasa inu, ngasina mkontsi yapvo wa Bundjilio, wo tasi. Waka harumwa dua, yapvo nungu mada izo, lazima riwashukuriye, rishukuriye na fundi watru Said Mohamed Djibrilu, yo kana ze ndrongo zinu nguzisaidiyo, nguzishemezo, no katsi harumwa entsi ya Farantsa, sha nguono ukana, inu hatwari nkuu, lazima risaidiye, nguoneso ukana rike harumwa dua, pvangu tsoneso ukana, ngamdjo saidiya ze ntsu ndraru, wandru wadjo amba waombe dua pvanu, ho malahoni, risaidiye ukana kairi tsena ze ntsu ndraru izo, rifunge tsumu tsena, rombe dua Mnyezi Mungu ya uni wo wana. Watukufu, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.